Biaso sayo tu buat campur tu. Oh, ado lah kereto tu. Keno comel. Ha? Keno comel dah. Ha. Rendoh sikit lagi tu apo? Ha. Ini eh. Ha. Ha, perendoh. Lepah tu akak naik hok ngelah tu. Ha. Okey, okey, okey. Dia lepas. Okey, okey, okey. Budok-budok ni jalo buat cik ajar. Banyok ore dah suruh sanggu ke? Ajar sanggu dulu. Ha. Sanggu, biar buleh sanggu. Lepah tu tinggal lebih berapo? Separuh, separuh dio. Sikit, ha. Sikit, ha. Lebih kure lah. Ni pun dah ni. Keno perapak ke atah. Kemah. Mato tok guno ni pasal kito pegi kemah. Jari kito tidok masuk dale lube jalo. Tu. Ayun ni tu penting yo. Ayun ni. Ha, sebab ayun ni tange ke keno straight ni. Ha, ha. Nge siku eh. Ha, ha. Ha. Ni ha. Ha, ha. Ha. Ya. Oh. Tornado. Ni. Ha. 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 Ya. Lilit nak sipe. Sanggu ni ha. Ha. Ni. Oh, ni rubuh tu. Lilit. Ha. Rubuh dah ni. Tarik. Tarik. Tak.